Mae 'da fi gymaint o edmygedd at bobl sy'n rhedeg hanner marathon, heb sôn am farathon cyfan. A fi wedi dod yma heddi i gwrdd ag un sy'n barod am yr her a sy'n codi arian at elusen sydd wedi bod yn gymaint o gymorth iddi. Reit te, le mae Erin? Helo Erin, sut ti? Dwi'n iawn, diolch. Chi'n iawn? Iawn, diolch. Wel, cwestiwn gyntaf sydd â fi ti, cwestiwn amlwg falle, ond pam penderfynu rhedeg marathon Llundain? Wel, mae'n rhywbeth o'n i eisiau wneud ers o'n i'n ifanc iawn yn gwylio ar y teledu, ond oedd o byth yn rhywbeth o'n i'n meddwl byswn i'n wneud. Nes i ddechrau rhedeg efo clwb rhedeg Môn Girls Run, a nath hynna bara chydig o fisoedd, a tra o'n i yn rhedeg efo nhw, nes i benderfynu reid yr enw lawr ar gyfer y free ballot ar gyfer y Llundain Marathon. A wedyn nes i llwyr anghofio amdano fo, stopio'r rhedeg, stopio mynd i'r clwb, enjoyo gwyliau ha, a wedyn ges i negas trwad a gweld bod o'n deud llongyfarchiadau, da chi wedi cael mewn i marathon Llundain. So nath o ddigwydd mewn ffordd o'n i ddim yn disgwyl o ddigwydd, ond dwi'n ofnadwy o falch hefyd bod fi wedi cael mewn. Ac oedd yn benderfyniad hawdd i ti ddewis elusen i godi arian ati, yno fe? Oedd, do'n i'm yn gorfod meddwl dwy waith am hynny. Mae'r elusen dwi wedi ddewis ydy the Walton Charity, so ysbyty yn Lerpwl sy'n canolbwyntio ar niwroleg, a maen nhw wedi helpu fi lot dros y 15 mlynedd diwetha. Ie, achos dwi ddim wedi bod yn 15 mlynedd hawdd i ti o ran iechyd, ydw e? Na, pan o'n i'n ifanc, nes i gael y diagnosis o migraines. Ac adeg hynny, oedd lot o pobl yn meddwl na cur yn pen, na dwi'n cofio cael efo digon o ddŵr, ti di blino, a doedd dim byd yn gweithio, a nath o fynd on am blynyddoedd trwy ysgol gynradd, trwy uwchradd, prifysgol, ac i mewn i bywyd gwaith hefyd. Tan dyma fi'n cael yng ngalw fewn i fynd i Walton, ac ges i roed ar llwyth o driniaethau gwahanol yn fanna. Maen nhw wedi gwneud gwaith anhygol, a nawr y cyfle i ti roi'r diolch na'n ôl, ie? Do, maen nhw wedi newid byd yn gyfan gwbl i fod yn onest. Nath na triniaeth newydd ddod allan yn mis Chwefror, dwi'n meddwl, a dwi'n un o'r rhai cyntaf erbyn y triniaeth yna. Ers hynny, dwi'n wedi cael dim byd, a mae hwnna'n rhywbeth o'n i byth yn meddwl sy'n ni'n gallu deud. Anhygol. Wel, dwi ddim yr edraig gorau yn y byd, ond wyt ti eisiau bach o cwmni yn ymarfer heddi? Oes, boes. Oce, awn ni amdani? Ie. A hefyd yn edrych mlaen, mae Arwel, tad Erin, sydd wedi bod gyda hi ar hyd y daith, ac yn barod i'w chefnogi ddydd Sul. Be oedd Erin ers oedd hi'n reit ifanc yn dioddef efo migraines reit drwg. Mae wedi dioddef lot dros y blynyddoedd. Mae wedi cario ymlaen, mae'n force of nature. So, wedi stopio hi wneud un byd, ond ie, chwarae teg iddi. Nawr, yr her fwyaf y marathon, mae'n siŵr bod chi'n falch iawn ohoni. O'n i falch iawn ohoni. Eto, bod o'n surprise bod hi yn wneud o, tydio ddim chwaith achos mae'r person ydy hi, mi roedd hi 100% i fewn i beth bynnag mae'n wneud. Ac yn eisiau helpu, eisiau rhoi yn ôl i'r hospital lle sydd wedi helpu hi gymaint. Felly, sut mae'r hyffordd wedi bod mynd? Mae wedi bod yn mynd yn rili da. Lot o nofach yn y geia pan oedd hi'n dywyll ac yn oer ac oedd ddim eisiau mynd allan. Ond dwi'n bod y tywydd yn brafio, mae wedi bod yn rili neis. A ti'n byw yn y lle perffaith? Yndw, mae gen i digon o lefydd i redeg yma. Dim bod nhw'n llefydd gorau, gan bod nhw gymaint o elldydd, ond maen nhw'n gwneud practis da. Ti'n edrych mlaen? Dwi'n rili edrych ymlaen. O'n i'n ofnadwy yn nerfus, ond na, wwan bod ni'n agosau, mae bob dim yn dechrau teimlo bach mewn ril, dwi'n rili edrych ymlaen. Pan fydd y milltirodd na nawr yn mynd yn llai, y coesau'n drwm ddydd Sul, beth fydd yn mynd trwy dy feddwl di? Dwi'n meddwl y peth mwyaf ydy yr holl arian dwi wedi gasglu. Fydd hynna'n bendant yn cadw fi fynd, ac hefyd y ffaith bod fi eisiau reid gymaint yn ôl i pobl sydd wedi helpu, a elusen sydd wedi helpu gymaint arno fi. A bod eisiau gorffan hefyd, gweld pawb ar y diwedd, ond na, bydd o'n neis.